Oh ya ampun, laki cok. Hah? Ya ampun, cowok kok rupanya. Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi di channelnya Rodinanza. Seperti biasa, aku mau mereaction TikTok lagi. Mau buka-buka FYP TikTok lagi ya guys. Tapi sebelum videonya dimulai, bagi kalian yang baru bergabung di channel ini, langsung aja klik tombol subscribe yang warna merah dan klik juga tombol lonceng notifikasinya agar setiap ada video terbaru di channel ini kalian tidak ketinggalan ya kan. Dan bagi kalian juga yang udah lama bergabung sama aku, langsung aja klik tombol like agar selalu memberikan support dan semangat aku untuk membuat konten-konten yang menghibur kalian pastinya. Oke lah, tanpa berlama-lama lagi langsung aja kita mulai videonya. Yuk, let's go. Langsung aja kita mulai video yang pertama guys ya. Apa nih? Yang viral-viral itu ya guys ya. Hujan badai angin ribut nih. Waduh, dongker ya. Oh ya ampun, laki cok. Wah, yang tengah meresahkan bun, ya ampun. Wah, fiksi tulang-tulang lunak anjing. Wah anjing, luntur yang mana? Wah, aku sih yang tengah guys. Kita lihat lagi ya. Yang tengah guys, meresahkan. Tolong. Ya ampun bang, kok laki loh bang, sumpah. Wah, lentur banget cok. Wah, kok jadi geli ya guys ya nengoknya guys ya. Kalau cewek enak lah gitu ya kan ditengok. Ini cowok boy. Gimana gitu ditengok nggak ada bagus-bagusnya gitu ya ampun. Parah sih boy ampun ya ampun. Wah, seharusnya tuh kayak gini gitu loh. Wah, ada patah-patahnya gitu loh, beat-beatnya gitu loh. Ngikuti irama gitu boy. Nggak begini gitu. Apa nih? Bukan cowok. Hah? Cantiknya boy. Ya ampun, cowok kok rupanya. Wah, kukira cewek loh, ya ampun. Asli gini. Wah, sweet girl cewek boy, cantik sumpah. Wah, nggak jadilah. Padahal udah naksir aku tuh. Canda guys ya. Next lah apa nih? Loh, ini apa nih? Hah? Kok jadi beda ya guys ya? Wah, parah sih. Konten yang patut diapresiasi itu kayak gini guys ya. Mantap. Wah, konspirasi ada tua, apa ya, konspirasi tua jadi muda tuh kayak gini guys ya. Mantap bu, mantap. Jadi kita susah menyebutnya guys. Kita mau menyebutnya ibu atau kakak ya kan. Mantap sekali gitu. Next apa nih? Duh. Jadi malam anjing. Nggak kebayang gitu guys ya bangun. Kalau kayak kita gitu kan bangun tidur kan pagi
ngirup udara segar. Totonya malam lagi ya. Wah, gak aku bayangin sih. Kalau sempat terjadi sih capek gitu tiap hari kayak gitu terus ya. Nah oke lah guys, mungkin videonya sampai sini dulu. Bagi kalian yang suka sama video-video yang aku reaction tadi, langsung aja klik tombol like di video ini. Oke, dan bagi kalian juga yang udah nonton dan udah subscribe videoku, channelku, makasih semuanya, dan makasih yang udah stay di channel ini. Oke lah, mungkin segitu dulu. See you next video, next content. Bye bye.